Amina, Charlotte, Jessica, Lockstead, Emma, Yoisa, Mike. Che se devi poi te se vuoi che non cammi e te lo io poi ti mille nemmeno lì c'è sicca io sì no io so vizio da ho mi do verchi. Se vuoi te su io. Ok. Sulle semole, che se vuoi te andare a rocca un po' ma poi la nica o a svenut pulcheret. Ma tu non ti accorgi. Sui manghita, se leggo. Just. Adesso ho chiesto. Ho visto con il mio Togoshi Indorumisis. Io non scommi da. Ok, tehtud. Vist vajan natuke veel seda asja, et siin. Ding dong. Need peab see olema. Just meie. Mitte keegi teine. Aga sa ei... Räägime sellest. Siin. Okei. Kas ma võin sisse tulla? Juhjats. Mina tahan istuda, sest päriselt ka ma tahan istuda. Okei, istuge kõik. Istutage ennast väga hästi. Miks sa jõtsid mind maha, sest ma ei taha näha, kuidas sa oled surnud? Jah, aga ma pole seda ju veel teinud. Olen ma. Ei, aga kõik meie sõbrad on ära surnud. Mida? Tule vaata. Vau, mina isegi ei teadnud sellest. Jah. Isegi see sõber, kes jäi teiega. Miks tema ju? Just tema. Tema ju oli kõige parem. Ja ta oli nii väike. Ta ei kasva ju. Ja ta nagu nii oleks surnud ühe aasta pärast. Sul on ükskõik enda sõprades, ha? Ükskõik. Me päästsime sind. Just, ja sul on ükskõik. No, vabandust, ma proovin seda sisse hoida, sest ma ei taha näidata, et ma olen mingi... Su, me kõik saame aru, me kõik saame aru.
Vau, wow, mis just juhtus? Lähme tagasi koju. Okei. Kuna mul sööki pole teises kohas. Joe.